Na manompahi hami di bagasan tingki on. Tung boi hubalos hami on raja nami tu hamu, alai Amanta Debata ma na mambalos saluhutna binahenmuna i. Sidok boti ma hami raja nami. Inang parumaen. Nga dua parumaen da, parumaenku boru Tumorang. Sarupa do tong parumaenku ho. Iya. Iya. Sebelum dijomak on, sebelum dijomak, unang alusi halak on sude on. Mambaen angka sensasi do on. Iya. Jadi ada satu pesan dari saya. Kami orang tua dengan kalian sekarang sudah beda pola pemikiran ya. Jadi kalau ada kekurangan orang tua, tarlumobi inang ini, mertuamu yang satu ini, harus kau maklumi. Ya, karena kami sudah tua. Pola pikir kami sudah kadang-kadang salah begini. Ya, itu aja pesan saya. Pasti sukses marsimatua. Ya, oke. Jadi bagasan tingki on, parumaen, ala godang do tumpak na taboan on, na tajalo on. Daong, sada do ah. Sada gomak do. Nah. Sada manggomak do. Annon simatuana gabe indan on. Gabe viral annon. Ya, parumaen. Satu. Tak bisa. Aku yang komando ya. Satu. Tapi gini bisa banyak gini. Ya. Tole, tole ma. Marhite holong, gomak ma parumaen, tumpak na mangkaholongi hita di bagasan tingki on. Gomak ma. Ndang tarida dope, ndang tarida. Wah, memang molo boru Tumorang on memang luar biasa do. Pancari do, bereng ma ningan torinna langsung buti. Ndang boi kaluar manang tu dia. Tor langsung do. Biasana olo do madabu kanang godang. Iya. Iya, jadi pak boru nami, ise na hombar tuson, ipadenggan ma. Ya, dudul ma hamu isi. Santai ma jo satongkin nai.